Kritenbit R. Marak, na·a saksa pagipa ong·e, aro saksa toromo janggi tanggipa nokdangni mande ong·pile, maikai na·a pagipa saksa ong·e, an·tangni jonggipako, depanteko na·a nike kal·ake rona man·a? Jonggipa Te Milam N. Sangmako video viral ka·gipani bidingo on·tisa aganatna sikenga aro condemn ka·atna sikenga. Angni jonggipa Te Milam N. Sangma, chonmitingonin gisik sokmangija aro ku·sik name man·pagija atchipagipa bi·sa ong·a. Te Milam N. Sangmani abitang uan Tracy N. Sangma ong·achim, uara da·o candidate Saleng A. Sangmani jikgipa gitcham ong·achim. Da·o anga iako maina talatenga, maina saobarangde ma·sijanaba donga, maina ia bi·sako nike viral ka·a ine sing·naba donga, sing·doanirang dongnaba donga. Aro maina chinga iako rake jegalatenga, iakoba anga on·titi iano talatna sikenga. Saleng A. Sangma, Pa Saleng A. Sangma saksa Congress-ni candidate ong·a. Ua uni jikgipa Tracy N. Sangmani jonggipa jean Milam N. Sangmako Pa Kritenbit R. Marak, uan opposition party, NPP party-ni worker ine aganenga, ma mai ong·enga, ma ia post-o dongenga, angade uija, ua angni jonggipako an·tangni nokchi rimange, NPP-ni muffler-ko ganate, biko domkiama, ma mai dakama, ukode chingade ma·sijajok. Indake biko ka·dingna mok ka·a gita biko jakkalaha. Ia an·tangtangni political benefit-na nokdangni mande jean gisik sokpagijagipako indake kal·akachira maiko proof ka·na am·enga? Na·simangara maiko chanchia? Ia bi·sa ma·sipaja, gisikba sokmanpaja, aro bina maiko aganenga aro bini aganatachi mai ong·gen, ukoba bide ma·sija. Ia bi·sako jakkalara sakoba galonna dakenggipa kamrang ong·naba dongachim. Indiba Indiani niamo pangchake RPWD Act ba niamrang gnang. Jeon ia jemangan gisik sokmanja ba abnormal ong·a ine an·chingde aganaia, an·chingni manderangde. Gisik sokmanpagijagipa, ku·sik man·gijagipa, kana kora, mikgri, gimikna niam donga, Indiani niam on·gimin donga. Aro Election Commission-ni niamko on·gimin gita, iamangko abuse ka·na, exploit ka·na, an·tangni political benefit-na dakna man·ja, ine niamrangko tarigiminba donga. Ia bi·sako mok ka·e roa, bisongni ka·dinge roanichi maia namgniko man·dapa, mai benefit-ko man·a, chingade uija. Indiba iarangko dakanichi, jeba, je political party-ni family member-koba ong·ja maina, saksa sakgipinni family member-ko kal·ake rona darang lekkaoba, ki·tapoba seakode nikjachim, indiba iamangde gisik sokgijagipa mandeko an·tangtangni politics-na kal·aka ga·aka. Da·o niamko aganatgenchim ong·ode, an·chingni Indiani niam kasan ong·ja, indiba mande sal ong·e. Kritenbit R. Marak, na·a saksa pagipa ong·e, aro saksa toromo janggi tanggipa nokdangni mande ong·pile, maikai na·a pagipa saksa ong·e, an·tangni jonggipako, depanteko na·a nike kal·ake rona man·a? Na·a iani gimin chingna aganchakbo, ong·jade chinga nang·ni kosako rakasinjetaniko on·gen, on·chongmotgen. Aro ia na·simangni politics-na chingni gisik sokgijagipa jonggipako kal·akakode, chingade maharini gitaba aro anga saksa ma·gipa ong·e, abitang ong·e, iako raken jegalata. Mitela.